Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara istimewa guru beten kaula sareng guru ajunan Sumulja Kyai Haji Muzammil sesangat abdin amul jaaki sangat abdina ta'zimi. Ajunan Sumulja Kyai Haji Abdul Muqid juga sangat beten kaula taati. Ajunan Sumulja Kyai Haji Mashkur Halimi juga beten kaula amul jaaki. Tak kalep ajunan Sumulja Kyai Haji Ahmad Fauzan Muntaha juga beten kaula amul jaaki. Tak kalep ajunan Sumulja Kyai Abdullah, ajunan Kyai Adimuddin. Benda seteja para kiai, seteja para guru sampun hadir. Nyuun saporah tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak oning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut dek keseteja sampun alengki, sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat dek ka ajunan. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Benda seteja beten kaula ngaturaki ta'zim dan hormat saraja-rajaipun. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, senyepoi dusun, senyepoi kampung. Secara istimewa pemangku desa Jelabu Dajah Iki Gadinto Bapak Muhammad Juhri beserta seluruh jajaran perabot-perabot desaipun. Sahibud da'wah wa sahibul manzil Iki Gadinto Bapak Misnadi sekeluarga. Sekadiman kesempatan mangken abadaki acara zikra maulid sekaligus walimatul arus antara Ustazah Halimatuz Zahra kala benraka tercintai pun Ustaz Rusdianto. Semoga acara segelar melemangkan Kak Dinto tetialan-jalan keluarga Bapak Misnadi sekeluarga kenging didoaipun Allah secara khusus, secara umum kau leben ajunan sehadir pada pedeti orang selamat dari dunia kantos ke akhirat. Ngiring amu ciban asyukur dak ka Allah malam semangken kaula ben ajunan sareng Allah kasokani alengki apolong majelis insyaallah majelis Kak Dinto barokah erabui para guru, erabui para alim, para ulama edema sebut asmana Allah, sebut ayat-ayat Allah. Sekasarengan kesempatan mangken Kak Dinto patoron rahmat Allah iki Kak Dinto ojen nika asyukur ojen ka ingki sasamun pah 6 beureuh nika tak ojen salalani mur tak ojen pah 6 beureuh tak ojen mate manusia niki. Jadi alhamdulillah malam mangken mulai gelek sore ojen cek terus. Insyaallah Kak Dinto tepak dek kadawuh Gusti Kanjeng Nabi bahwa doa Kak Dinto tak itolak inda nuzulil ghais ketika turun ojen ketimangken. Jadi dan kuli yakin, hakul yakin seteja doa dari Bapak Misnadi sekeluarga mantan sekedua
Seenyona kita ke Allah Subhanahu wa taala, insyaallah termasuk doa seijabah sareng Allah. Kalau bentoro nak ojen. Ben boleh ce ojen gak dinto kasokan Allah. Iki napa ki? Sepenting lah asarat. Jadi tak usah dekik kuper paling keng mantana karian becen make akare na belanga pa kunojen muncang pangeran ojen. Iki napa ki? Napa boleh lah karo tingkat kuleben sampian. Ki Abdullah Sakhol Bengkalan ni kecicit Syekhona Khalil. Ki Abdullah ni katoman ecabi si orang mator kiai nyuun barokah beten kula abada akin acara nyuun dua na menterta ojena debuaki bi Ki Abdullah gempang cong mentro ta ojena acara na kaki dia panapa kiai dua perkara ni kalakoh acara na tak kira ojen panapa kiai sepertama maca ayat kursi 6 kali engki kiai senomor 2 kiai senomor 2 acara na sabe engak tengah na nimur maksud tamu ni sabak kan ambora ya pagunderes ka engki. Jadi sepenting lah usaha ojen tak ojen kak dinto kasokan Gusti Allah. Semoga kak dinto tepak ke hadis ki buru bahwa sateja doa keng bi Allah sampetenana amin Allahumma. Ngiring ngaturake sholawat ben salam dak ka Gusti Kanjeng Nabi. Sekesempatan malam mangken kaula ben ajunan kak dinto cuken abada aki acara zikra maulid. Iki kak dinto ngak imut ngemuti kelahirna Gusti Kanjeng Nabi sekak di malahir Gusti Kanjeng Nabi kak dinto merupakan lahir alam ben saesena mangkana mungkin kak dinto salamet na mantan Kanjeng Nabi ini kecepon ulama juken juluki mantan mangkana dalam sholawat ala asrafil anam bade kalimat ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya habibi ya Muhammad wahai Gusti Kanjeng Nabi burle-burna ate kaula ajunan ya arusal khafiqain wahai manusia seteti mantan na dua alam Kanjeng Nabi kak dinto bi ulama iculuki mantan na alam dunya mantan na alam akhirat apa napa mi ikabele mantan karena mantan kak dintok sengi bekanyamanan bengi bekabagusan buktena malam mangkin ni gara-gara beda mantan beda terop gara-gara beda mantan beda berkat gara-gara beda mantan beda teeren iki napa ki keng makelah teeren seman nyaman ni ka beda gara-gara beda mantan biasana mantan ni kata ande ka teeren man nyaman anapa karena pikirna mantan beda lebih penting daripada si anya beda teeren ada rumah. Panapa? Tanya aki ke mantan nah. Gula jauh benih mantan. Kamu mantan? Oh nih ke mantan. Sirok borok nih kah? Ini ke mantan laju nih kah? Pada ben guleng kiu nih kah? Pasling nang kiu bagi modus todus sengit dengan. Jadi gara-gara mantan saja juga bagusan ni kebeda, keng mantan biasa tak kesokan. Sani kecukan Kanjeng Nabi. Gara-gara Kanjeng Nabi alam gak dinto ibadi akati debuna Allah. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Jak saking Allah tak abadi makhluk seanya manusia. Jak saking Allah tak abadi makhluk seanya Nabi Muhammad, maka alam ben saise Nabi Allah tak ibadi. Pese beda marga Allah abadi Kanjeng Nabi tunya beda marga Allah abadi Kanjeng Nabi alam epa beda gara-gara Allah abadi Kanjeng Nabi keng make alam ben saesena kak dinto kebay marga Gusti Kanjeng Nabi tibi tak kasokan dek katunya ben saesena nika apa napa karena beda selebih penting dek Gusti Kanjeng Nabi tempeng tunya ben saesena panapa apolong sareng ajunan Allah Subhanahu sampai gunung Uhud nika ipataber ipateti emas Kanjeng Nabi tak kasokan untung tak tepak ke Muhammad kanto Nabi Muhammad ipataberi emas nika tak kasokan makanya nang kitab Buyatul Mustarsidin edebuaki tak kenging Kanjeng Nabi nika edebuaki miskin tak kenging Kanjeng Nabi nika edebuaki fakir karena miskin ben fakir nika sifat muhtaj butuh Kanjeng Nabi lakar tak butuh katunya nikah tetapi teben kaula ajunan Kanjeng Nabi kak dinto tak andi artah keng tak ende
kula ben sampean tak andi arta keng tak andi dadi beda kula ben sampean ben Gusti Kanjeng Nabi nika beda makanya Kanjeng Nabi kak dinto keng lakar tak kesokan dek kedunya nika mantan kedunya ben akhirat mangken Mas Rusdianto kak dinto mantan nah alam dunya malolo tore dua aki mantan sekadua abit sa bolong sebulan nengki karena mun apolong gelak mantan ini tak kira budaya kanto napa boleh cek-cekan ngak nih kengki abentan kula pengalaman pengajian mantan noleh kula pengajian mantan ni ke mantan na elang mun elang ka saking saya pagabin gelak o tabo oleh dua ada mulai sebulan insyaallah ki bisa aja ngajeng ki Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah Allah subhanahu wa ta'ala acarita tentang masalah mantan di dalam Al-Quran salah satunya Allah subhanahu wa ta'ala akabai perumpamaan hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna raji-rajina sampian orang lake libasul lakum kak dinto kalampih dek kasampian orang lake wa antum libasul lahunna ben sampian orang lake libasul lahunna kak dinto angkuyan ben kalampi dek karaji-raji na sampian bini na sampian kalampi na sampian sampian kalampi na rajina akhirnya ulama tafsir namanya As-Syaikh Jalaluddin As-Suyuti dengan As-Syaikh Jalaluddin Al-Mahalli dalam kitab tafsir Jalalain yang pada akhirnya penjelasan Kak Dinto diperpanjang oleh Al-Imam As-Sawi dalam tafsirnya apona pareng laki mi ikabala kalampina orang bini ben anapa orang bini mi ikabala kalampina orang laki kan sponsor lebat ke lu Allahumma sholli ala Muhammad pon ngabas kanto boleh okay. Karena pengajian ini kemun beda saguli ngabas ke saguli kan ki kalau nak kinambuak ki mun beda saguli makanya boleh mun pengajian pengkirim bong pun beda trek lebat atau le kapi kat trek apa napa mi ikabala kalampi reng lake kalampina orang bini kalampina orang lake dalam kitab tafsir kadin to pahide buaki apa napa mi eda buaki wa yakuna tasbih min haitsul i'tina kala ekabala reng lake kalampina orang bini kalampina reng lake polang lake bini kak dinto beda istilah i'tinak nika akan tong kali makan al i'tinak ni kadum kamus ja'alu kullun minhuma yadaihi ala unukil akhor napa sih nyama i'tinak tanah ngasitung ngak dinto beda era selain tanah ngale selain beda era situnga jadi patangku tekuk leer kalampi nih kebiasaan cekak kali mangkana laki bini kak dinto pada akiban kalampi pulan kalampi kak dinto nyang ketel cekak dek kali napa artena laki bini kak dinto hubungan sesangat seken sampai Allah ada dalam Al-Quran mitsaqon ghalidho tale secek sekena dan kula sering ngebala setiap acara mantan iman kak diman mantan ni kebeni cuma mama polong dua mantan tok beni karo Mas Rudianto kalaban rajinah Ustazah Halimatus Zahra beni keluarga besar dari keluarga pisan laki pisan bini makin pahatretan gara-gara si dua teti laki bini iki napa ki mangkana dan kula sering ngebala lambat ni kamun beda orang amar lamar dari mantan laki ke mantan bini ni kamun tradisi kona tak ning punten kotu kibain jajan seanyama pelotan anak pemik kotu beda pelotan dua keluarga ni kamak le sajen atok-tok mak le sajen atretan kotu ngiba aki tetel arab pemik ngiba aki tetel dua keluarga ni kamak le sajen rapet mak le sajen apuntel tetel ni kada eren reka kak tak ning pesa tetel dahi
Makanya tetel nika deurna orang muda, mun orang sepo, sapora tak bisa deur tetel nika. Mun umur 90 gelanun, pah beca na kari dua, mun pah deur tetel nika salah tetel ta eko legi gina cekak ke tetelan nika. Baki tetel maklih sajan rapat maklih sajan apuntel. Pakon ngiba aki becit mun trobeku sedua keluarga ni kecek gempang au becek lekas ngecit. Pah ngiba aki tutul mun trobeku sedua keluarga ni kekotu tutul. Cek saling tungat tu, cek saling mamatul. Cuba temur, cek pakabere, tak sai ebere cek pakatemur. Cung ampetan, cung bagusan. Insyaallah keluarga ni keejaga bi Allah. Pah ngiba aki wa bueun seanya megedang. Arab peminta ingi bagi acem celo gedeng ni ke artinya gedsang ged bendengat deng mantan nama leseken selake manter tak abini apole cukup abini sekalian sebini tak alake pole cukup alake sekalian selake santre sebini santre kor selake ngasteteh sebini tengate insyaallah pas teh jadi juduh sampai mate amin kota oke. Sehingga kalaban gedangi padahal buah ini keselarang banyak kelengkeng larang anggur larang keng seiki baki gedang arah pemik gedang filosofi na cang nak kanak sekolah gedang ni kewa buaan saumuran ni kecoma abua sekalian kak makana abua sekalian pah mate gedang ekar pagi mantan abini sekalian bini situng eki bemate alake sekalian lagi situng pah eki bemate jadi gedang ni kata abua boleh lo pada ben kates ni kak mun kates ni ke abua panikala abua boleh gedang mari abua pah mate tak abua kia mangkana mun enya labu ni ke bede gedang mari abua pah ki nyolpu abua boleh poker kak tak beres gedang aja gedang lagi buru bikin musamil bereksanin berempat rajin situng macam orang ipa kon dua abah di gula mun tek ketek terus si dua kak ken ketek kedarinya tak kok tak jak situng rang-rang itu kui compo aslinya cek pun demun ke muzammil ki guru meni bengkalan ni ke kiai ni kata biasa abini dua deh kak sebiasa ni ke abini empat bengkalan ongku sampai periksa ni ke kiai ni bengkalan ni ke abini dua ni kak tak pati biasa sebiasa ni ke empat ikut bengkalan iya bagian kiai ni dua gula cek benih kiai kak ya punten situng ni kacokop enggak kada guna guru gula tina cong bini situng make situng kor libeli pada ben sebanyak make banyak mun tak ikut tak kobi bang sabeng mantan nak gila kan jadi saya pertama mantan Kak Dinto karena saking dari sekena Kak Dinto akhirat Allah ada buaki min haitsul ya'tina senomor dua wa yasihhu ayyakuna tasbih min haitsus sitr dan bisa saja penyerupaan suami istri dengan pakaian min haitsus sitr karena kalam bini kanu topi gula pidatu ya ajuna ajunan ni kesitu ngalasuna kak pulan gula asarongan akalampian ajunan pada hadir kak kantuk yang pulan akalampian asaro artena fungsi nakalam bini termasuk paling rajin yang saat makin nikah pagentengi orang nga pabagus si badan nak keng muna bengkang tak kira lihat buru badannya banyak orang nga eki nabangki apa napa setiap manusia kak dinto andi kekurangan ben andi kecubaan saya tak say pangki orang lain kalam pinutupin sekak dinto laki bini fungsi nalake nutupi kekurangan nabini fungsi nabini nutupi kekurangan nalake tak ada manusia sesempurna situng ben lain saling alengkapi tor kadang orang lain mah bagus sebini sing ngobolo untung kaki le iya andi laki santre salah genteng renjong raja ki alem ki soki ngocak si bini iya jangan kaki bu kaki yang tak tahu tang laki maki genteng jo haram po kang ngepora kapi kok orang ngalem sebini sing ngobolo ketika coba ena pak saus beda dalam keluarga kak din toko tutopu bi antar situng ben lain nak sehingga ketika itu puebi situng ben lain nah keluarga kak din to muljah masyarakat keluarga kak din to sampurna masyarakat mangkana orang ni bisa jadi pemimpin biasa kebiasaan ring mature biasa keluarga mun ring jang bujang pahadaptar jadi pak camat biasa melarat engki benih keng tak oleh anapa
Karena mun la bede laki bini ni ka bede senupue ka kurang enak, bede senutupi ka cuba enak, bede seepentai rembukan. Akhirnya manusia ni kapah lengkap, manusia ni kapah cukup, manusia ni kata ada setandi kekurangan kak. Cepon orangnya labu, tade tengah seta akede, artinya tade orang seta andi kecubaan. Keng mun bede senutupi kecubaan kak dinto maka kudeban sampian pak kuntak padeng andi kekurangan. Saya tukang tutup laki ben bini, paham iki? Karena kalampi maka kutu siap dan kule setiap api datu eman kak diman ngebede. Orang ala ke bini ni ke bunga, beni polan andi laki genteng, beni polan andi bini ratin, beni. Ni kecek pun kanjing Nabi ni keadabu. Arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu solihatan. Orang keluarga ni kabekal bunga amaroma ni keseneng, beni kelaben raji ratin laki genteng, tapi antakuna zaujatuhu solihatan. Sepaling ada tiaki orang ni keseneng ben bunga, ate se selamat, akhlak se bagus, ilmu agama se eyang kuy. Ana apa sebab? Karena mun bunga ni kayokor kalaben ratin, mun seneng ni kayokor kalaben genteng, bunga ni kata kira abid, apa napa genteng ni kebede bektona. Eki nabang ki? Orang ni ka mun ki umur 20 paraben ni kalau sning, salah alos koning. Keng mun umur sebitag beni los ning los salata kuning celeng polos. Eki na bangki. Orang laki ni kepada. Mun ki umur 20 tahun, umur segemi tahun, apu pak sehat ta pak teng-tengah. Mun la kadunga silap macam-macam, sembara ben aling darma iketek salangal to ongku. Keng mun umur belum polo atun ketan na boleh keng pah asilat, itu pani angin melkot katabunan deng. Manusia ni kabede bektona, temporer. Makanya balake bah ngucak ke babini, wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kerok kakapi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Tetimun bunga ni kayokor kelaben genteng ben ratin, sesuai kelaben umur sajan sepo genteng sajan elang ratin sajan tade, perasaan seneng nikah bekal elang. Mangkana seneng nek Allah esabe neng ate se solihah, esabe iate se bagus, sehingga sajen tua ore ini kemun bagus ate nah sajen tua sajen bagus, sehingga sajen tua mantan kak dinto beni sajen elang kaniserna ben kaleburna tapi sajen atambang. Karena ratin ben genteng ni kemun pikir boleh kak. Ratin ben genteng ni aku tak cuma untuk tatang kemun pikir gini bang ki. Punten sapora. Kula ngabulu sini ke beni tak oleh abini reng ratin. Deki pulang kula pidatu sini ke kan tu bahtin ratina tak pajulake. Muntin ratina tak pajulake dukonaki ka compo ka. Mun kono king telok e papaju abi guleng ki. Ibi ego. Kenapa kok bukan cantik dan tampan? Yang pertama ada waktu. Senomor 2, ratin ben genteng kak dinto ternyata muni kopolong biasa kak. Iki na bangki. Para tini bini sampian ken muni kopolong benari biasa. Pagentenge mun polong benari biasa. Jadi ternyata genteng ben ratin ni kak biasanya ada ngeto. Justru maki bini ratin maki laki na genteng kapan abid ki ampu acelingan ke bini tatangke. Sehingga beda peribahasa lebih hijau rumput tetangga. Beni keng ratinan bini na oreng, bini na tibi pulan lejling benare. Sementara bini na oreng isling rang. Engki mangkana mun keng ratin se ekebay ukuran bunga, mun ganteng se ekebay ukuran seneng, maka manusia gak dinto lekas tobuk kalaban kesenengan kak dinto. Sehingga keng mun ate bagus tina kita ratin sepentingnya lebih ke ate, tina kita genteng sepenting selake paraten bunga keluarga nih kak. Iki na bangki sebini tak ratin mun parlo salah tak ratin celeng salah celeng ki pande keng mun akan deh kalem mun ngucak sambil misem selake ni kamake sebini tak ratin kak mun bede luar akhir saya mulia mun bini nengak ni kak. Iki na bangki mun ngucak ke selake misem selake dateng ajual dan sebini yang ngambe dak remah kak sajual kak tahu dek cek sepen lek tak paju misem sebini sani kering ajual kak ampo paju ampun ten mun paju tok sampean takut sombong tak paju bi Allah sampean mak le sabar tinggal kak make tak paju kor sabar oleh genjeren mun koro masalah peselek kening sare sepenting makin oleh genjeren apuh make tak andi peselek ke selake de kak
Tore masuk kak, masuk ke dalam selake. Lepas tu dia lagi aing, nekak tengcei kak, nekak aing kak, nekak kopi kak. Mun sampean perlu susu, susu na pakuni beden kak. Arah apa mi agenda kak? Maksud tata kopi na ibri inna susu. Buat pak kering apa dina deh? Tak pateratin ken mun ngocak nyenenge. Abu, bade luar akhir saya mulai kuda ben sampean kak. Eki na bangki. Ratin sebini salapote kuning renjeng raja penter. Abu ada seeka korang. Keng mun selake malai telo kecap sebini telo jus tambu sakale kak. Selake ngucak sekejap sebini tambu sakale ngeranyam ke selake. Aduh jangan selake abetina rame kita abin reng kuning. Cek makela kuning kapan lampu pate nakin raga ki ya iko. Artena anapa? Makanya secara beten genteng keng mun ke ate tak meseneng teku artis kak artis ni keselake genteng sebini ratin tapi angka perceraian paling banyak adalah kalangan artis kula ben sampian mikir mi itelak ya mi tak toy man cek ratin mi tak itelak ka mikir ratin kak mun belenget uning belenget sampian belenget ni kesapopuan ben ontep ratin mun ratin keng mun kadu ngocak selake kakan di sebini punten mun masih ada yang bini banyak cebu ni kau belambe kak belambe artinya tak tengercet kula ben sampian keng umpama tak meseneng dari tengka maka kula ben sampian gak dinto maki ratin elang muan seratin maki genteng keng mun masake selake abuh tina angok laki coba besi pentingnya lebih kok na bangki malah mun pahalake genteng buk salah genteng soki pah ben malam keluar sampian beda Roma tak kira lempo maki lagi na genteng kira pikiran tak ku abini boleh na bangki padahal selake keng main kaple keng pulan genteng keng pulan soki tak tenang rasana ate napa faida na genteng mun ate tiaki ate tak tenang tanggi buk tina anggo bak coba buk mun lebak coba selabak coba ki celeng selada iya pagi melarat tandi bisa sekali napa boleh karo keng keluar malam maki selake ngene luar si bini ngeda tenang tak kira pikiran ibung kono bi tatang ketanya aki kita embe buk lagi nak kita le mole arap le tak taku abini pole nyampir si bini njek mun tak kaki le eko katang laki jawab na pole para ben tu pok ben apsa apa buru ka ada eko coba keng matenang genteng artena beten ni kata bisa ikebay ukuran mun la ate bagus maka bakal meseneng orang keluarga ini yang pertama nomor 2 anak apa kia sekelangkong oh ngokos nih geng Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad nomor 2 Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah orang keluarga ni keseneng benih marke banyak kelebihan benih pulan kuning benih pulan retin benih pulan soki tapi siap narima kekurangan pasir orang keluarga siap narima kekurangan ni kebekal seneng anapa manusia ni kandik kekurangan kapi makanya Mas Rusdiati Mas Rusdianto sampian kuleku bekal mangki kata sayan dari rajina bekal mangki kekurangan dari rajina mangka namun dari mangkin sampian atena siap narima kekurangan maka ketika kata pangki keleban kekurangan tak tengercet ben tak sakit ate saya dikecukan Mbak Halimatus Zahra kuleku sampian bekal mangki kata cocokan dari lakena bekal mangki kata sayan dari lakena bekal mangki perkara setak kesenengi dari lakena keng mun dari mangkin sampian siap narima kata cocokan nikah maka ketika kata pangki keleban kata cocokan tak tengercet ben tak terlalu kecewa anapa karena dari adek sampean ampun siap ben ampun sadar cek laki na sampean nek andik kekurangan manusia tak kira sempurna selake cukan sadar tang bini manusia pasti andik kekurangan tak kira sempurna kula sering ngabada iman ka eman kak mun bada orang laki abini tero bini sesempurna mun bada orang bini alake tero tak salah sekali pero cak abini manusia abini pun kana kates boy ungguan reng bini alake tero laki selok salah sekali cak alaki orang alaki apsaap mungkin ki anyam manusia pasti beda salah beda kelero beda kekurangan na bangki sehingga munlah siap nerima kekurangan engat napa asaus raji kuda ben sampian maka bekal ngibe kebungaan seni kecukan bini laki ni kadari segi beten engat napa asaus keng mun etre maka laben ate leke kuda ben sampian bekal bunga sering kula abri contoh ibriin bini renjeng kula ben sampean ingat napa asaus kor syukuri papaling Allah ni bekal bunga kak
bini renjang syukuri alhamdulillah tang bini ingat kalan daur kana apa kah mun murni murda ada ngusum power tak usah ngalak gede si bini pangalak oleh kenempa terus bini renjang tu pak kasih pandek alhamdulillah tang bini ngelet apa le lebur mun bini pandek jaga pasapuan tanyan sambil asapuan sambil nabu rebo tak usah ningkong magicung mancung wadong andi bini lempo alhamdulillah tang bini lempo apa make kasur rosak bakun lembu kasur kah terus lempo tu pak kasih koros alhamdulillah ya Allah bini kula kare kolek ben kentong apa mi syukuri kokong lek mun andi bini koros jontong pak kan deh make iki benyelase ke betuang par iki beka pujuk panaungan pasongsongan aboli pole kanya labu iguncing ke sepeda ban sepedaku sepet sagale cek si bini ngambeng ibu de enggak napa asaus mun isyukuri bunga kak iki na bangki andi bini koning alhamdulillah tang bini pote tak usah meliaki citra biau tileceng terus si pote tu pak kasih celeng alhamdulillah bini kula poton pangeran apa kak ontong lecek lebu mundi bini celeng jadi ni daya kak tak iya nek mun langak setirek 6 borok ri pah cenucenan osom mati lampu nulis si bini elang bi selaki esari kate mura Roma de emak kak lek ku tak nurok bunte ibu di naking lo itemu kak mi syukuri cak dengan celeng abuh cangring nyelabu lek mun pak kasih celeng dia angak khoi kok mun le syukuri engak napa saus seneng thank you kak andi bini elong ngamancung alhamdulillah bini kula elong ingat akran na masjid lekas depa terus mancung ternyata pak kasih terpak syukuri alhamdulillah bini kula elong aselah ingat kelampok kening itu salah pepe percat mi syukuri kak cek dengan elong percat le mun reng bini elong percat dia pengaruh sponsor lebet boleh Allahumma sholli ala Muhammad. Ontong dak remah kak, mun orang bini elo ngapercat, iya dek. Soalnya orang bini je mun elo ngapercat, je lo bengan ni keni. Tetapi mun nanya beserak gendit di abid, abid saya ada egas. Artinya namun lah ipa boleh kesyukur. Benih kalau masalah bini kak, makai masalah dunia pada. Orang sebunga ni kebini sebanyak dunia nak kak. Tapi orang yang syukur kalau ben paling dunia bi Allah Subhanahu wa taala. Makai banyak dunia namun tak syukur pakun korang. Tak teman bunga sampian maki titik dunia nak kayak mun aroma sapa paring dari Allah isyukurin sampian ni ka orang seseneng bersebunga nggih kula sering ngabri contoh coba andi sampai situng kayak isyukuri maki sampai di situng alhamdulillah andi sampai situng pangeran mun siang kula tak nganggur bisa ngare bedelo parluan kening cual bisa tetipese ning situng sampai ni kayak bunga luar biasa seneng kak mate mur andi sapi sanga keng make sapi na sanga ben malam tak ngidetedung kere pekeran dek rem macaran coba dak sapi situng iblia mak le beki sapi na tibi mak le kena sapolo situng bunga sanga tak ngidetedung napa sapi taki benitunya seneng bunga ni ketergantung ate seneren maka iki na bangki sani kekulaban sampian andi laki ni kepagentengi keng mun ki ngabes kegenteng laki datang ketak kira bunga para tini bini na keng mun ki lebur ngabes bini na orang tak kira seneng sehingga mun sebede ya ko isyukuri cek paparing dari Allah kak dinto si bekal bunga manusia ni jelas mangkana tomak ni kasih bahaya saya tak seneng ni manusia tomak ni kak kule sedih ngacerita nak kanak kini nangis jalan tanya aki bi bamba kaki mi nangis harap bacong tang pese elang saya budin nak dikelo sehari tak itemu embani kang ngocak ambu kaki si nangis ya bi kok pese na si saya bui ganti enak ambu kapan saya bune ka ibeki se kene ni kasajan nangis kak beni ambu tanya aki bimba bi jan nangis kak kecong cek mari ganti pesen nyampit cek sege ngatang pese gelo tak elang setekan ko andi 2000 kok ni kata ning obat kak ni sehingga mun manusia ni selalu korang maka tak kira tu andi perasaan bunga pramila kak dintok ngereng tu aki mantan kedua antara al ustad Rusdianto kalaben raji tercintai pun ustazah Halimatuz Zahra menteri epetetia ate senarema sehingga ketika mampu narema kekurangan situng ben lain insyaallah keluarga kadin tu Allah epa bunga amin Allahumma mangkana ulama kadin tu adabu man talaba akhon bila aibin baqiya bila akhin
mun beda orang nyari pasangan, nyari laki si tade kurang sekali, nyari bini si tade kurang sekali, maka sampai kiamat kurang dua hari tak kira andi pasangan, tak kira andi laki, tak kira andi bini, manusia nikah andi kekurangan kapi. Si paling penting pesan gula ke mantan si kedua, ketika mangki kekurangan dari rajinah tembeng, ketika mantan bini mangki kata cocokan dari laki nah tembeng, tak kira banyakan rosakkah, tak kira banyakan kekurangan nah pasti banyakan lebih nah iki na bangki. Cepun orangnya labuh, cek sampai gara-gara ocen searih nimur setahun peleduk, cek sampai gara-gara situng kesalahan kebagusannya banyak pah tadi arkeuna sama sekali. Artena situng kujen orang keluarga ini kemuntro bagus. Napa tahan sabar jekajo. Nih kasih hadir nih termasuk senuku mik nih. Andi anak lema, andi anak telok benih king tak atokar benari atokar. Arah apa mi tak telak kak situng eja kajo. Mun tak eja kajo mungkin senuku mik ya tal-talan kak. Iki na bangki. Nih kesarta keluarga. Ada keluarga ini tanpa masalah. Pah beda ngocak. Alhamdulillah kiai. Dan kula kabin 3 tahun tak atokar sekali. Cabrak aja kak. Benih karo carpak. Idin mabedeng lagi bini tak atokar. Napa boleh gula ben sampean teng tani. Kiai ben nyai atokar. Keng karo kiai ben nyai ini kamu natokar luar. Pamari ke lum Roma. Percis gula ben sampean. Mun atokar lum Roma si bini pah cereng keluar. Deh kapan cereng je pah ingat radio rosak lambek ngeruak. Kula nyapo lambek tahun sangat-sangat radio. Radio ini kemun kedung oleh rosak pate tak mate kak. Pakai ini saja raja. Can selaki ambule je ngertudus tetang ketolak nek di. Ero pakai ini saja santa. Cara ada remah ngadepi radio rosak di situng cara kak. Turun. Deki kapan baterai na tade ambu tibi dah. Seni kejukan reng bini, mun reng bini kikir, cek lajan kak, cek lajan. Sayyidina Umar nih kata toman alajan ketika si bini kikir nengeneng di ngaki, pada make sampian. Mun si bini ni kikir sampian nawaitu mustami'an niat engkau ngaji aku, lapah gedi ngaki pa khoso. Pala sampian kopeng panas tak mampu ngalle ka cireja kak. Depak ka cireja pa hitilpun, papaan kurang ajar kak orang ngocak tak mari nyimpang. Cung gempangan mun kikir di HP, angkat HP na sabe ijau ni tina kok rokokan kak. Oleh setengah jam bah kala nolek sinyal gak mega apa lek beli boleh kok mak lela ngapuk kak iki apa mungkin pahilajan kak nomor situng sampean tak kira menang nomor 2 kak mun pahilajan kedi cek parlua malarat tanggi si bini kikir pahilajan ni bi sampean kedi paharaga sampean ku tak melkoduk timur raga boleh pah napang ku kapan napang je gerah. Mangkano kule compo kak mun malay kanik bini pah nik bini nada nateng ki ambu kule kak ebele leku pakun tengki nada ambu ebele du malam benih keng tako cek kule reng lake kak nabeng aman deki mulai na pengajian cek parlu tak raja lako kule tinggal tanya eni engit deh engki anapa kak mun eni engit deh yak kacung ngiding artena ketika berde kata sayang mantan kutu tembeng reng bini kak dinto kita ada mari dekina tak napa kak laga dungi kaninya thank you alhamdulillah malabi Allah pada tengkap pieu make cenah ucan ke sampurna mantan bini mantan laki mantan bini Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ngabiskan tu boleh kak. Tuh di cie aku gagal. Lagi sampai subuh pada tuh deh. Siap ngaji sampai subuh. Apa kuda tak sampai subuh candi lagu kia. Mungkin usia nanti Roma kan. Aku kalau kan pasti mantan nanyar. Siap pakai kuda pada mantan nanyar. Keng setengah alpo ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ketika mangki kata sayang mantan laki mantan bini pada tembeng. Ring laki ketika berde kata cocokan kasih bini tembeng. Ring laki ini kelakon syarat tengki kak. Ring laki ini keberangkat kulpetok mulai kulemak tak tahu ojen tak tahu panas tengah tega bukok gigi tega teti pol kapi kak. Kan marga nabi ini karo tengki.
sampai cepon orang reng laki ni kangang kui ilmu na poceng bengal pate tako lapar ka share saya pikir tako bini lapar tako anak lapar bengal mati banyak orang laki ni kaala ko ka Malaysia ke ker di bangunan alajar kata se tekelem lako pangkal pinang ke keritana share saya pikir bini sehingga mun bini mikir ketika laki ni kebedak leru iya tang laki mi tak salah aja le manusia biasa masa gara-gara situng kesalahan kebagusannya banyak punari alaku dumingko pah tada argana insyaallah mun epikir tak pangkempang pegel nomor 2 sebini ketika beda kesalahan bi reng laki ni ketempeng reng bini ni kelakar lakona tak berak lakar beda eroma keng reng bini make lakona demang eroma lakona reng bini tak remare mangkana sidina Umar mun si bini tuka tak alaban sampai ke Abidarin sidina Umar malai Abidarin mun reng bini kikir sing ngajak lajen apa na boleh elaban reng bini beda eroma je lakona mun kita keluar tak remare reng bini je alako mulai cekena tedung sampai tedung pole ala koto tedung ngaki ikalako bi kakek ko kanangki kan tak remare reng bini ni kalakona ka di masyarakat mari rakora bekombo mari bekombo sapuan mari sapuan si atana mari atana sampean nyemur kelampi mari nyemur kelampi nyosoe anak-anak mari nyoso situaan nyoso kia anang dua reka sehingga mun etempeng ketika dintok engak napa saus beni padeng salana situng salah padeng kebagusan senyak banyak sehingga engak napa saus salana mun etopo kebagusan tak panggempang beda hal-hal si tak saya eki na bangki pramila kak dinto mantan ilmu keluarganya ke atokar biasa mereka mun ki sebulan kan kira teman atokar ka ki kalau gula ngabeda ngoli atokar mun gula ka iki keng makin lebih kambu sa atokar gula lambo ki da ada atokar makin lambu lah dengan arapa jak gula makan kolpet to depak gol telo deki ke rumah benar atokar jaban depak ke rumah gol telo anak ngiding la tak milo kambu ngengki dadi mantan nikah beda permasalahan ni kebiasa beda tokar ni kebiasa malah kulit sering ngebeda iman kak diman tokar di dalam keluarga kak din to penting anapa fungsi ben faidina tokar kak din to nyar-nyar dari perkara selaju mantane kemun laju kan dah sengkak cermet pegel tobuk tengki kak pah atokar kapan atokar ku tak pah anyar boleh kak niser boleh tengki kak engki setru masan tak boleh kak onggo nek kemun selaju ni kan ning ini tengki kak pan mari atokar ku tak pah anyar boleh tengki anyar boleh kak mara kapan mari atokar selaki ke si bini senyapa tak tahu ngucap apang koda ada deki andi anak lemak king pan mari atokar senyapa tak tahu ku tak kalah ka mantan anyar kak pah tak tahu saya akan deh kadirin terone mu marke senyapa ke si bini selaki piape nyari center king kadirin aku po nyari center sambil center aki dem mas center le tak masih dina de bola ngate si bini nyampit saya teku je bikin matan kok jadi tokar ni kepenting untuk nyari perkara selaju. Keng maki tokar ni kepenting cak tokar tok kalau tapi tengkan ring keluarga ni kita ni ngokor di tokar kak. Kudu sering mangkir yang lagi bini ni kebenar ya tokar. Aning pun tahun ngandung. Jadi mata orang kemantan panaremah ketika beda kekurangan, tempeng tak kira banyakan korang ngebini ni sampian pasti banyakan kelebihan. Insyaallah mulai tempeng pasti titik keluarga saya. Amin Allahumma. Selanjutnya tore dua aki mantan si kedua ni mantan tuli andi potra mun andi potra kak insyaallah mantan ni kasajian seken makana orang nyala buda jeni kalambak mun badaring ala kebini kita andi anak pas selaki ongke kecebeh bi reng tuak tak ibeki mun tak ongke kedua mun ongke ketibi tak ibeki arapah polan tak andi anak keng mun andi anak napa boleh ongke ka surga aja maki ongke ka Malaysia rokat mangkat arapah beda talenah titi tu aki Mas Halimah contohnya Mbak Halimatus Zahroh sareng Mas Rusdianto manter tuli parengi nak kotok manter tuli andi anak ben manter banyak apotrana dua aki Mbak Halimah manter ben tahun rembi ben rembi manter kembara mi agella kan beku apa maki ben tahun rembi kan sepenting lahir gempang anak selamat embung sehat tak mungkin bulan beda masuk kabdi kan sekecek masuk kabdi mun reng watu lambeng ro kan masuk kabdi mun lambeng kan biasa ben tahun rembi tengki kan cek mun reng po sepo lambeng ni kamu natanya anak ni berempa lusin kayak berempa Cina arapa banyak potra lambeng ni biasa ti nama kirim bi ben tahun sepenting lahir gempang anak sehat embung selamat malah gula teman-teman ki ben reng bini andi anak Pak Lekor kan
Kula mikir mun sampai pak lekor je tak usah acin asim pengalto anang gay. Itu aki menter banyak apotranah kalaban panah tujuan karena Al Imam Ghazali kak dintoh adabu dalam salah satu makalahnya min a'dhami maqasidin nikah li baqa'i naslil anam. Orang laki abini, orang bini alake. Tujuan saya paling raja salah serana ibadah ke Allah untuk andi potra. Pahbi kanjing Nabi pesen tazawwajul waludul wadud. Pakon akabin orang bini semerti sebanyak potrana sampai tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah. Abini alake pabanyak anak karena sengkok bangga hari kiamat mun teu nabi sepaling banyak pengikut teu banyak umat tak. Sehingga banyak anak kadin teu pakon sareng syariat. Meskipun makin bodoh anjuran dari pemerintah 2 anak cukup ya 2 laki bini sini kaki si laki 10 si bini 14 kan badeng ya kan pakun 2 nih kan di anak laki bini engki masalah si laki 10 si bini 14 engki lah urusan lain nikah. Jadi tore tu aki mantan si kedua menter Allah tuli paringin potrah amin ben potrana pada tinak foto solihin ben solihat amin ben mantan si kedua semoga sareng Allah peti tujuan selangkeng dari dunia kantos ke akhirat amin Allahumma. Mantan laju saya hadir nih kalau ben baru kana mantan mungkin mantir Allah pada peti keluarga saya sampian mungkin ni ke benih king tak sengkak benih king tak lesu benih king tak payah benih king tak ngantuk ceno-cen ngak ni kasi nyaman benih ngaci kak apa tampe tapi demi nyampurna aki acara Pak Misnadi sampean hadir ka pihak kantor nanti aki sampean atina bagus semoga kebagusna sampean ni kebi Allah iblis kalaban kasayang dunia akhirat sampean sehadir mentir pelancing umur si barokah sampean sehadir mentir Allah paling enak foto solihin solihat sampean sehadir mentir petiti orang saya masuk surga Allah. Mantan sekedua tu itu aki mentir teti tujuan dunia akhirat mentir paling nak foto sebanyak solihin ben solihat manter paling rezeki sehalal segampang untuk syarat ibadah ke Allah ben pedeti keluarga beni cuma apolong itunya sampai ke surga pakun deti laki bini saya tak asa pesa. Pak Misnali mungkin saya bedaki acara banyak biaya saya keluar manter biaya saya keluar untuk acara mungkin ikan te kelaban selangkong banyak ton sampurna baik kente itunya langkong kente ya junan Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma. Sekadin tok sudah saya pada Pak meskipun kelaban bahasa saya tak tersusun mungkin kelaban bahasa saya tak sesuai kelaban panapa saya Arab banyak bahasa saya mendek reman nega kita kelentor bahasana cek lagar bengkalan ni ke bahasa paling kasar tak langkong sapura aki sepenting lebih saya paham sana usam dia kerja manter beda manfaat dah ben manter tetia doa dek mantan sekedua benten kule yakin setiap saya ka doa di kaula ajunan mungkin gak dinto teka hajat mantan sekedua apa sebab karena beda debu majtama rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya. Ketika beda perkumpulan pah depak 40 orang maka dari 40 ni ke beda saya yang kak situng teti wali bi Allah. Mungkin ni lebih dari 40 insyaallah banyak saya yang kak teti wali. Pasera pada tak oning saya rasa wali mungkin dia mun pocur kula saya wali engki. Insyaallah doa mungkin ni ke bi Allah terima kapi amin Allahumma. Orang berlebih nanya unsap orang setelah betes epon mana bi beda bener dari saya pada Pak kebenaran asli minang kafadol dari Allah mana bi beda salah dari saya pada Pak kesalahan ben kekeliruan asli omber dari keendengan ben kebutuhan beten kaula sapora aki kaki subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.